Acholi team ma be weng eni dong yen elephant wan otwo ka ineno wa lyec dong tye nwa wabinyono wu. Lwak ma wun wuneno wa i Lakwed TV an Ladidi Ben tye na atye i district me Nwoya ka ma inongo ni an atye atye i Elephant Park Stadium man bar odilo pa Young Elephant kun in inongo ni gin ma tye timme kaka eni lutuwa en aye tuku ma tye ka timme man tuku me lurem man lutuku ma kimiyo botgi opportunity ni wek olo to gin bene gubin gutem tuku ki luwedigi gitye ka yeko lutuku pa Acholi Province lutuku macon ma wun wungeyogi ni gin gitye ento pi kombeddi ni watye ka mito neno talent tino ma gitye ki ngec me tuku mabeco i kin gang. Tuko madit tye i ceng abicel eni ki nino aparaboro ma obitimme i Arua dong yubbe pi tuko-ni eni en omiyo tyen kiketo tuko me lurem. Tuko me lurem eni-ni konyo bene me ngiyo lutino ma gitye ki ngec i kit me tuko ma gitye i kin paco mapat pat. En omiyo tyen-ni Acholi Province tye kany kacel ki management ma megi. Man eni-ni yub maber tutwal dok wagen ni bimedo mapat ki nongo lutuku mabeco ento bene bimedo wat i kin dano. An apwoyowu matek, an Ladit Ben atye i bar kany wek acwalwu wek wunen jami mabeco ma tye ka timme ki nino matin-ni. Eni olwiyo zon kwo me mako ni ni jami weng watye iye Tuko cito ci tum acel i kom acel ma in inongo ni nwoye Select gin gutuko acel acel ki Acholi Province. Tuko woro maber en ya yom pol ki gin otime both side weng obedo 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 fair fair ya tum gire maber ki tung bota kit aneno kwede and I wish ni next game myero obed like better than this yeah that's what I can say. Onge gin acel ma timo marac, pe okelo kom Acholi Province kikome ni. Okelo wa mere tim moni ma tye yero kut yero ayera ya ci dong pange eh, dong en ko mistake amugo ya ma wabino kany ka neno Acholi Province kikome ni ma wabino ka neno aye. So wun onongo myero Acholi Province kikome? Watwak gin atwaka aye. Wan Acholi team wangiyo ki wic okelo Okot Zemba tito lutwa an aleng aloyo Acholi madwong aya romo romo gicwayo wan lunwoya. Atemo apwoyo dano weng, an nyinga Ojok Robert, atye assistant coach pa Acholi Province and studying as a head coach tin i tuko matin ma watuko kanyo. Tuko ne otum maber, gin okelowa kanyi wacobo maber and we waneno we have got the players ma ma angeyo ni gubikonyowa to stand in. They gave in their very best ma tuko ne otum maber, we have got to achieve, we have achieved what we wanted ma wanongo lutuko ma wamiti and they are going to join the province tomorrow as we, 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 we train for, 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 for Saturday.